Umasipala waseGeorge Ntshona Koloni uthi limi kwisihlanu inani labo basutywa imiphefumlo kukudilika kwesakhiwo ebesilungiswa. Kotani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sukuphakela ezidla umzi emini nje singaphosanga amaseko mawethu masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umasipala waseGeorge Ntshona Koloni uthi limi kwisihlanu inani labantu abasweleke emva kokudilika kwesakhiwo esinemigangatho emininzi ebesisakhiwa. Lo masipala uthi bangama-24 abantu abahlangulwe kubugoxo bulapho kwaye akukabikho mkhondo ngabanye bangama-51. Amaqela amathathu ohlangulwa amaxhaphetshu ekhangela kwiindawo ezintathu ezohlukeneyo apha baqikelelwa kuma-75 abasebenzi bebekwesisakhiwo kudilikwe kuso. Abasebenzi boncedo olungxamisekileyo bachithe ubusuku bonke becoca ubutyobo ngethemba lokuhlangula amaxhoba amaninzi. Umfanekiso wekhamera ye-CCTV yesisiganeko ubonisa isakhiwo esinemigangatho emine sidilika. It's 4 stories that collapsed, so you know it's very difficult getting through. But we've got specialized cameras. We drill into a place. We insert cameras. The cameras have microphones on them. We can pick up if people are talking. We're trying to get water into the people. So those are the kind of steps that we have to follow. We will do everything possible, humanly possible, to get their family members out here alive. I've got full confidence in disaster management teams. They've got the skills, they've got the right equipment, but it's a very difficult task. And you can see behind me, it's quite chaotic, the scenes, but they do detect life and they're busy searching for those people. Umbutho wesisa, i-gift of the givers, ukwancedisa. We're coming with some sniffer dogs. We've got 3 sniffer dogs that's on its way, as well as the handlers that will be here for the next couple of days to attend to the rescue and the removal of the people under the rubble. Kuthunyelwe uncedo kumasipala waseGeorge apho amalungu osapho alindele ukuva malunga nezihlobo nezalamane zawo. Iquba labaxhasi beqela umkhonto wesizwe nabavathe imibala yeliqela bathontelene kundlunkulu we-ANC Luthuli House ngalentlazane okunakubeni ikomiti kazwelonke yoluleko ye-ANC iqhagamshelene nobesakuba ngumongameli walombutho umnumzana Jacob Zuma ngecawe imazisa ngorhoxiso lwenkqubo yoluleko ngakuye ibalula inkxalabo ngokhuseleko. Ndlolo unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula ucebise ikomiti yoluleko yalombutho i-NDC ngelithi inkqubo yoluleko ngakuzuma mayihlehliswe de kube semva konyulo lukazwelonke lolwamaphondo kulo umiyo. UZuma ujamelene namatyala amabini okungathobeli umgaqo-seko we-ANC ngokuzibandakanya kwakhe ne-MK Party kungoku ayikhokhelayo. Kwelinye icala ibanga ukuba uselilungu le-ANC. Iqaqobana labalandeli be-MK Party libonakale ngaphandle kweLuthuli House livuma ingoma lidyusha okungaphandle kwenhlaningi yemingeni ejamelene neliqela i-MK Party. Kanti kujikeleza kumakhasi onxibelelwano incwadi yomsunguli weliqela ogxothiweyo uJabulani Khumalo ememelela ukuguzulwa kukaZuma kuluhlu lwe-MK Party. uKhumalo kusalindeleke ahlomle ngalenyewe. Iqala le-ANC umnumzana Tokyo Sirhwale ligaye inkxaso yonyulo eKatlehong eGermiston ngalentsasa libongoze abavoti kuba bavotele i-ANC ukuze iqhubeke nokwenza inguqu kweli. We are here to campaign for the ANC, not to decampaign any political party. They can do that. Not to decampaign anybody, but we are campaigning for the ANC. But we are here also to decampaign poverty in Datelokwet. Yes, my Datemaile. We're here to decampaign lack of water for the people. We're here to campaign against potholes, and later I'll talk about the potholes which are now visiting our society. We're here to campaign the poverty of our people, to campaign for the success of this country to be rebuilt. Last 2 points, because we'll talk along the way. We're here also as part of the renewal of the African National Congress and the proper reconstruction of our country, because while we're renewing the ANC, it's because things have happened inside the ANC that makes us unhappy. All these parties which are starting is people who, a lot of them, are unhappy with things that have happened inside the ANC.
So whilst we renew the ANC, we don't forget that the people who did wrong inside the ANC have found their way into society. So they cause problems inside society. We're here to say to South Africans and fellow members of the ANC and the alliance in broad, we are bending our knees in front of our people. And we promise them a better life, not just in general, because we said so in 1994, but a better life because we want to renew the ANC and reconstruct the country by putting people in power who understand the requirements of the basic politics of the ANC. Bayavutha ngumsindo abahlali bakwindawo yoGobityholo inompumelelo kumasipala oMbaxa iBuffalo City kwisixeko saseMonti ngento abathi impathombi abayifumana kulo masipala. Abahlali baxhalabile ngempilo yabo esesichengeni ngenxa yelindle elichithekileyo kwaye akukho manyathelo athathwayo ukulungisa le meko. Abahlali balendawo baphefumla ivumba lelindle ukanti namanzi amdaka nawo ayaphuphuma kwezo drains ingasebenziyo. Ezinye zezindlu zangasese azisebenzi, kunyanzeleka ukuba abahlali bazincede kwihlathi elikufuphi. Abahlali bathi kudala bekhalaza. Njengoba kuvotwa nje abantu balapha abanathemba because kaloku umbutho ovotelwayo ngulo ungasikhathalelanga. Umbutho esivotelayo sihlala enyunywini siphefumula itoilet umhla nezolo akho nto iright njenganyani ke siyile kwezi ndawo kuzo zonke ezi ofisi zomasipala sadibana safuna nomeya la bhekisho ubupha izolo ibikukufuna umnantsika upremier uOscar Mabuyane azosabela ngoba aba basezantsi kwakhe babane besithembisa ogqiba bahambe. Abantu baseNompumelelo bathi bathembiswa ngezindlu ngo-2011 kodwa eso sithembiso asikafezekiswa. Think ke ngoku ingxaki zi-illegal connections ezi too much ngenxa yabantu abaninzi abalapha kule ndawo sihlala kuyo yaseQobasi yaseNompumelelo. So loo nto resultela ke ngoku wonke umuntu mosunelungelo lombane. Sonke mosisingabavoti yonke into sinelungelo layo. But into esicingayo okanye endicingayo mna enoba yi-permanent solution kwingxaki esijongene nazo ngu-phase 2 ekudala sathenjiswayo ngayo ongade enzeke. So ukuze kuphunguleke yonke le ngxaki sinayo yalombane unengxaki kukuba sakhele u-phase 2 kuphunguke inani labantu bale ward 15 balapha eNompumelelo. Umasipala iBuffalo City uthi unolwazi ngengxaki zaseNompumelelo. Liqela kodwa ke into esesizenzile kwangoku kodwa siyabona mhlambe enye izinto ezibangela bana kubekho lemigushuzo ingayimicimbi yesantya. Umzekelo kwicandelo la kwizindlu sesifumene umhlaba kuba siyazi la ndawo noxinano and yiyo into angela mba kubekho ingxaki ezininzi. Sesifumene ke umhlaba ubana sabakhela khona izindlu abantu baseNompumelelo kwenze bephele la nto yozaxinana. Kwakhona kwenyanga ephelileyo usodolophu ebehamba nesigaba sakhe evula ireserve ye6 million phaya eNompumelelo kwenze abantu bakhona bafumana amanzi. Siyilungisa la mibhobho kwenze into yokubana abantu bangaseli amanzi engayendlela iyo kuba sezinye into ezibangela ubana kubekho amagingxigingxi lawo. Umasipala wongeze ngelithi uza kuqhubekeka isebenzisana nabahlali baseNompumelelo ukusombulula ingxaki abajamelene nazo. Ndingulubabalo Tata kundaba ze-SABC eMpuma Koloni. Sabukela indaba kwijelo SABC1 uyakwazi ke ukubukela kwakhona ezindaba kwikhasi leYouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukele ucofe ulike ze uba ukamcofa subscribe sibongoza wenze njalo. Makhe siphinde sithi krwaqo kwinqaku lethu elitshotshe-ntla emini nje. Umasipala waseGeorge eNtshona Koloni uthi limi kwisihlanu inani labantu abasweleke emva kokudilika kwesakhiwo esinemigangatho emininzi ebesisakhiwa. Lo masipala uthi bangama-24 abantu abahlangulwe kubugoxo obulapho kwaye akukabikho mkhondo ngabanye abangama-51 baqikelelwa kuma-75 abasebenzi bebekwesi sakhiwo ukudilika kwaso.
Kusenjalo umongameli Cyril Ramaphosa uthumele amazwi ovelwano kwiintsapho nabahlobo babantu abathandathu abaswelekileyo emva kokudilikelwa sesisakhiwo eGeorge kumazantsi eNtshona Koloni. Isithethi sobongameli uMnumzana Vincent Magwenya sithi iingcinga zikamongameli zikwezi ntsapho ziphulukene nabo zibathandayo, kuquka nabantu ababalelwa kuma-50 abasavaleleke kobugoxo. uMnumzana Magwenya uthi umongameli Ramaphosa unqwenelela amaqela ohlangulo impumelelo kwinzame zawo zokuhlangula abasavalelekileyo. Abahlali baseMthatha abahlala kwingingqi iChrisani C bathi bagqibela ukubona amanzi ephuma ezimpompeni zabo ngo-2008. Omnye wabahlali uPhumzile Nkwewana uthi kudala bequqa bebuyelela kwiiofisi zikamasipala iOR Tambo beyokhala bade bancama kuba akukho ntshukumo. Xa kungoku bagrogrisa ngokungavoti kunyulo luzayo ukuba umasipala kayisombululi le ngxaki. Ukufumana inkonzo ezingundoqo kusenzima kwaba bahlali. Ezingxaki bajongene nazo zibenza bangafuni ukuba inxalenye yonyulo oluzayo. Umasipala uba ngaba lamanzi ufuna siwathenge makasifakele lanto imeters. Asiko against that because into sifuna ngamanzi. Into ebalulekileyo ebomini bethu ngamanzi. No water no vote. Sizawathatha abamandla uba sisuka basiyovota singakhange sisele kwa amanzi la. No water no votes. Now kule 30 years sithetha ngayo ye democracy msasazi nanamhlanje sisalwela i-basic needs ezamanzi. Amanzi apho urhulumente bekufanele kudala iitepu zafaka kudala bekufanele kudala amanzi asaphuma. Kodwa ndithi kuwe njengoba kubhiyozela i-30 years of democracy kodwa namhlanje sisathetha umcimbi wamanzi. Ukungabikho kwamanzi ayongxaki echaphazela abahlali kuba befuna impilo esezingeni elingcono qha, kodwa ichaphazela neempilo zabo. Nanjengoko impilo yalomama oneminyaka 83 ibonisa. Ndisokola kakhulu Ntatheli, ndisokola kakhulu oko singenamanzi apha kudala singenamanzi. Umama ngamanye amaxesha njengoba selemdala kangaka akasakwazi ukubamba ngokwendlela zawo zeziqhobosho zenantsika zokuya ngasese. Umasipala wesithili iOR Tambo uthi ezinye zezingxaki zenziwa kukufakwa kwemipopo yamanzi ngokungekho semthethweni. Siyaqhubekeka sibe nale ngxaki yoba abahlali bazifakele opipe babo kwabapipe bethu besebenzisa nayiphina into abayibonayo njengento yoconnect. Sizawuqhubekeka siba nayo le ngxaki yoba indawo besizinawo amanzi zizibonisele zingaphunyelwa ngamanzi. Siyabongoza ke ngelo ndlela kuluntu ukuba luzikhwebule kulo mkhwa wokuzitsalela amanzi ngokungekho semthethweni, ngoba ayichani bona kuphela, ichana nathi singumasipala ngoba kufuneke umsebenzi ebesesiwenzile kuloo ndawo siphinde sikuqalele phansi. Aba bahlali bafuna uncedo olukhawulezileyo. NjinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMthatha. Umfundisi wasePalestina uGqirha Isaac uphefumle ngemeko yaseGaza esithi akekho unganqangaza ukuba likholwa ze angavakalelwa ngamaxhoba uxhatshazo. Lo akwalizi ubenikeza ingxelo kumalungu enkonzo eGatesville eKapa. Ngomyalezo ovakalise ngelithi akukho namnye onothi akazanga ngenquleqho eyenzeka eGaza, uReverend Isaac uthe ukubulawa koluntu kuyaqhubeka logama ihlabathi libukele. Uthe wonke umuntu othi uyakholwa kumele angasengeli nakanye kwithunga lokunyashwa kwamalungelo oluntu. I can't claim to follow Jesus and not be concerned for justice and not be concerned for the innocent being killed. Especially when the world continues to dehumanize them and seems to be okay with their killing. Kananjalo lo wakwalizwi woleke ngelithi unethemba lokuba ingxelo zesivumelwano sokunqamla lenyewe nezivunywe yiHamas zifikelele ekufezekisweni yaye uIsrayeli abuyise unyawo kumanyathelo awamiseleyo ngakwiRafa. Right now, to be honest, our main concern should be that the ceasefire stops the killing of people because it's been horrific. And I hope it also allows aid to come. Umbutho wesisa iGift of the Givers uthi iseyintsinda badala ukwelulela isandla eGaza.
They still prohibit some items. They still prohibit many, the needs of the rebuilding, and even the medical supplies, medical equipment. They don't allow that to go in. Ugqirha Isaac wethulelwe umnqwazi njengegorha lenkokheli nenomyalezo wovelwano nemvisiswano kuluntu. To me, what is striking about his talks is that he emphasizes humanity, that we are one, that this is not a religious conflict, that we're living in peace for 1400 years, that we feel the same pain, the same suffering. Ukanti ke kulindeleke ukuba isigqeba sabameli babemi basePalestina sibe yinxalenye yengqongqothela echasene nongcekivo nengcinezelo xa isongwa leveki. Umongameli waseFrance nowaseChina bamemelela uxolo lweOlimpiki nokupheliswa kongquzulwano kwihlabathi liphela phambi kwemidlalo yasehlotyeni eParis eFrance. Umongameli waseFrance Emmanuel Macron uthe ihlabathi likwinqanaba yenguqu malunga nemfazwe egquba iUkraine kunye nephakathi koIsraeli neHamas. Umongameli waseChina uXi Jinping utyelele eFrance nalapho kuqhutywe ingxoxo phakathi kwakhe nomongameli waseFrance uEmmanuel Macron nomongameli wekomishoni yaseEurope uUrsula von der Leyen. IBrussels neBeijing bezingavisisani ngorhwebo kuquka nokufikelela ngokulinganayo kwintengiso. Commercial, économique, technologique. Uthi uqoqosho kunye nomgaqo-nkqubo weteknoloji azilawulwa bafuna zizimele kwaye zifikeleleke ngelixa kukhona ukhuseleko. uXi Jinping uthethe ngombandela wongquzulwano. Uthi ihlabathi lisekude kuba libe noxolo njengebhunga lezokhuseleko lezizwe ezimanyeneyo noxanduva lwamazwe amakhulu. iChina imemelela isebenzisana neFrance kuba kube khona uxolo kwihlabathi liphela. Olutyelelo lube yinxalenye yemibhiyozo eqhubekayo yokuphawula iminyaka engama-60 yobudlelwano bozakuzo phakathi kweParis neBeijing. iFrance neChina zityikitye malunga nezivumelwano ezingama-30 ezibandakanya ezolimo, iteknoloji ethile namashishini amancinane. Ukanti ke ngoku njengokuba kusele iveki ezintathu phambi konyulo, amaqela ezopolitiko aphaxulana nangakumbi kumaqonga ezonxibelelwano. Apha estudio sinayo intatheli yezobuchwepheshe uSandile Hlangani. Sandile, sikwamkele ezindabeni. Siyayiqonda ukuba kusentsuku zatywala kubanjwe unyulo lukazwelonke. Ingaba niqaphela ntoni, kuqaphekeleka ntoni kumaqela ezopolitiko kunye nakubalandeli bamaqela ezopolitiko abohlukeneyo? Masibulele kuwe, sibulise phaa kubaphulaphuli nakubabukele ekhaya. Uba uyakhumbula kwi-elections zika-2019 abantu abathe bavota according to i-IEC ngabantu abaneminyaka eyi-40 ubheka phambili. Kodwa ke kwezi elections i-IEC isixelela okokuba ngabantu abancinane abazawuvota and ba-connected okanye bafumaneka ku-social media platforms. Indlela esebenza ngayo i-social media ke kukuba ukuze ufumane i-attention okanye abantu bakumamele kufuneka wenze izinto ezingaqhelekanga. Yile nto kwezi campaigns zopolitiko sizibonayo namhlanje i-politicians okanye abantu abacampaignayo benza into ezingaqhelekanga. Uba uyakhumbula kuveke ephelileyo bekukho i-politician eyachaya isinefu sikamakhulu. Yinto bothusile abantu le nto leyo ngoba bafuna ukuzisondeza ebantwini. Zizinto ezizenza okokuba mabatrende ezo. Uzawuqaphela nale nto yenziwa i-DA yokuba mayitshise iflag yoMzantsi Afrika yenye yezinto eyenza okokuba bayenze bafuna okokuba bafumane le nto kuthiwa yi-attention. Kodwa ubonakalisa ukuba bazimisele ngokuzisondeza ebantwini abatsha, bathetha ilanguage abantu abatsha. Umzekelo, i-DA ithi yona izawuyeka usebenzisa u-Eskom kodwa isebenzise i-renewable energy ngoba abantwana abaninzi abatsha especially abafunda e-university abalifumana ithuba lofunda kakuhle ngenxa ye-load shedding. Uba uyayijonga i-ANC ithi izawutreyina abantwana abancinci kwi-data analytics kwakunye ne-artificial intelligence. Okwesithathu, i-EFF yona ithetha ngento yokokubana i-curriculum esinayo eSouth Africa ayisebenzeli okanye ibasebenzela abantu abatsha. So ke ithi ke ukusukela kumabanga amancinane okanye phantsi iza kuyitshintsha i-curriculum ibe ye-4IR. Ayizukonela ukuyitshintsha only kulamabanga phantsi but izayitshintsha ku-university so that universities zinikeza abantwana abatsha i-courses kwi-coding ukwenzela okokuba xa begqiba isikolo
bakwazi ungena kwi-ICT, baphucule ICT kwakunye baqale ibhizinesi zabo babe zii-entrepreneurs. Sibambe ngazibini kwesandile. Ndiyakubela ilixa lizayo mawethu kamnandi.